Oke, kali ini saya akan coba untuk mereview barang USB port eksternal ya. Ini yang 3.0. Dan kemarin saya mendapatkan masalah di sini. Untuk masalahnya itu dia tidak muncul di layar komputer ya. Dia tidak muncul di sini. Di sini kemarin saya beli 2, jadi ini alatnya. Oke. Ini yang 3.0 ya, sama ya. Oke. Kemudian kalau misal kalian temukan masalah seperti ini, kita sambungkannya. Oke. Nah, jadi dia di layar komputer nggak muncul ya. Padahal kalau saya coba yang punya saya yang pertama, ini yang 2.0 ya. Yang 2.0. Coba. Nah, nih. Dia langsung muncul. Jadi ini bukan suatu masalah ya. Ternyata kalau pakai yang baru ini, kita harus menginstal sesuatu. Nah, oke. Jadi caranya, yang pertama ini kita hubungkan dulu di portnya. Oke. Kemudian tunggu beberapa saat, akan muncul suatu perintah di sini. Kita coba tukar. Oke, masih belum muncul ya. Oke, nah ini dia muncul di bawah sini ya teman. Terus kita klik ini. Nah, kemudian kita pilih yang ini, run SR9900 SFX ini. Oke. Kemudian yes. Dan itu dia. Oke, udah muncul. Kemudian kita coba lepas lagi.
Kita coba sambungkan dia di ini ya, internet. Ini langsung dari Indihome ya. Oke, di sini udah muncul. Sekarang kita coba buka misal internet lah. Soal YouTube. Kalau misal dia pas kita pasang nggak muncul, kita cabut lagi, masukin lagi, cabut lagi, masukin lagi sampai dia muncul di bawah sini nanti. Oke. Ini udah bisa. Ini pakai LAN ya. Nah, oke, begitu saja untuk cara memasang yang USB LAN 3.0. Thank you.